Bokajan Police Station angkang National Highway 39 atovar Amrajan Petrol Pump adung along kedamtang Matijong niphai 15 ajo porphai 8 ra minute 10 apor malom LP truck lapen bike ahir ingtangrak pen kachetong ajok bike kevek abang adim along amat apran kedam pusi birta ripdunlong. Birta kelongdun atengke ihum Guwahati pen Dimapur anatthu kedambom LP truck registration number AS03BC 4410 lapen Bokajan pen Balipathar anatthu hem kachedambom ahut ihum DL09SL 2015 Amrajan Petrol Pump athengno along menmen kachetong ahir kangtangrak ajok bike kevek abang apran dam nangjui. Kethekdunlong atum pen 108 hangsi Bokajan CHC along an ponlo seta achethe abang avedetlo. Birta ketokbom apor ahut anke kithilot abangphu amen pangthekponlonglelang. Kemanghu meme alam abangke non malom Assam angkangpi along Road Safety Weeks awareness kepamanpon Transport Minister methang jongjung chethurplutsi sai kedengbom pen aphi anta monit atum thang kacheroktok ave asonsi mandetlo. Athe Bokajan along Transport Minister Parimal Suklabaidya kevang ahut ting-aisi chardunron palongthom accident alam ke dodunkoklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.